Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Odmówmy wspólnie modlitwę rzymską. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, proszę najgoręcej, abyś uprosiła nam u Twego Syna tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła u swojego Syna łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Mateńko nasza, dziękuję za wszystkie łaski otrzymane dla mnie i mojej rodziny oraz proszę o dalszą opiekę dla wnuczki Ani Jankowskiej w dniu jej 34. rocznicy urodzin, o wytrwanie w trudnej sytuacji życiowej i pomoc dla Krzysia, o zdrowie i siły w wykonywaniu ciężkiej pracy dla Iwonki, o dar nieba dla wszystkich zmarłych i w czyśćcu cierpiących rodziców, siostrę oraz najbliższych. Niepokalana Dziewico i Matko, otaczaj nas zawsze swą macierzyńską miłością i prowadź do Jezusa Chrystusa. Uproś nam dar świętego życia na ziemi, pokój w naszej Ojczyźnie oraz wieczne szczęście w niebie. Proszę Cię, Matuchno, o szczęśliwy przebieg operacji kolana i szybki powrót do zdrowia. Do boskiej opatrzności, przedstawictwo Matki Bożej nieustającej pomocy, z podziękowaniem za otrzymane łaski, z prośbą o Boże błogosławieństwo, opiekę anioła stróża dla Juleczki i jej rodziców. Owoce dzisiejszej nowenny składam do miłosierdzia Bożego za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny nieustającej pomocy. Oto, by Twoje serce pełne litości wzruszyło się naszym błaganiem,
o przyjęcie do chwały Bożej duszy Czesława Męczyńskiego, o wszelkie łaski dla jego żony i dalsze jej wspieranie w tym trudnym dla niej czasie. Dziękujemy Tobie, Matko Boża, nieustającej pomocy za to, że wysłuchujesz naszych próśb o powrót do zdrowia Joasi Osika ze Szkocji, o które ciągle się modlimy. Prosimy Cię, Matko, o dalsze jej wspieranie, o zdrowie i cierpliwość dla męża Konrada i syna. Matko nieustającej pomocy, uproś swojego boskiego syna o ulgę w cierpieniach czyśćcowych, odpuszczenie wszystkich grzechów, win i zaniedbań oraz o przyjęcie do chwały Bożej duszy mojego zmarłego brata Bronisława. Dziękuję Tobie, Matko nieustającej pomocy, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, za wszystkich, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, która z taką miłością tulisz swoje boskie dzieciątko, uproś je o miłosierdzie dla duszy mojej zmarłej żony Krystyny Siemieniuch, aby mogła wejść do Bożej chwały, by mogła ją wielbić i błogosławić na wieki. Proszę Cię, Matko, o spokój duszy i radość nieba dla wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Najświętsza Maryjo Panno nieustającej pomocy, staję przed Tobą pokornie, dziękując Ci za wszystkie łaski, którymi obdarzyłaś nas do tej pory, prosząc o łaskę zdrowia fizycznego i psychicznego dla mojej córki. Proszę również o łaskę pomocy dla niej przy podejmowaniu decyzji i pomoc w trudnych życiowych sytuacjach i pokonania lęków oraz kroczenia drogą mądrej miłości, a także spotkania Pana Jezusa na swej drodze życia. O to prosi Twoja oddana czcicielka. Przenajświętsza Matko Boska nieustającej pomocy, proszę o łaskę zdrowia dla Beaty i łaskę wiary, nadziei i miłości oraz o łaskę pomocy w przezwyciężaniu trudności w małżeństwie i nawróceniu się jej męża. O to prosi Twoja czcicielka. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Anielę i Józefa. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania, niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Matko nasza Najświętsza, Maryjo, rozwiązująca węzły, proszę Cię w intencji mojej chrześnicy Magdy, uwolnij ją od poczucia winy, bólu, osamotnienia, napełnij jej serce miłością do siebie i Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, obdarz łaską przebaczenia rodzicom. Owoce tej nowenny składam miłosierdziu Bożemu za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny nieustającej pomocy, odpuszczenie win, grzechów i zaniedbań, o światłość wiekuistą dla duszy Przemysława Jabłońskiego i podziękowanie za wspieranie w tych trudnych chwilach dla jego żony Ewy. Matko nieustającej pomocy, uproś swoje boskie dzieciątko o pokój duszy i radość nieba dla zmarłej siostry Aleksandry Kilisińskiej, jej męża Jana z Ćmielowa i wszystkich zmarłych z tej rodziny. Przenajświętsza Panienko, prosimy Cię, wyjednaj nam u Twojego Syna łaskę całkowitego powrotu do zdrowia dla Irenki, łaskę miłosierdzia Bożego i z każdym dniem przymnóż jej wiary, nadziei i miłości. Prosimy Cię również, Matko nieustającej pomocy, okryj ją i jej rodzinę swoim płaszczem opieki. O to proszą Twoi czciciele, wspólnota polska z Irlandii. O Pani Królowo, Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby u Alicji,
o wzmocnienie wiary, wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Matko Najświętsza, polecamy Tobie całą naszą Ojczyznę, prosząc o pokój w sercach wszystkich rodaków. Prosimy szczególnie Ciebie, Królową Polski, o ochronę naszej Ojczyzny, o potrzebne siły dla wszystkich funkcjonariuszy, którzy strzegą naszych granic. Prosimy o rozwiązanie tego problemu na wschodniej granicy. Powierzamy Tobie, Maryjo, wszystkie sprawy, które przynieśliśmy dzisiaj w naszych sercach do naszej świątyni. Ty wiesz, o Matko Przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Te wszystkie intencje wypowiedziane i niewypowiedziane chcemy składać w Najświętsze Niepokalane Serce Maryi, śpiewając litanię loretańską. Sprawiedliwości i miłości społecznej,
módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chory, módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego,
módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam Rodzicielkę swoją Maryję, za Matkę nieustannie pomagać gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci. Nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Matko niebieskiego Pana, ślicznaś i niepokalana, jak jej wieki czas daleki, czas niemały i świat cały nie słysza. Wszystkie skarby, co są w niebie, wydał Panno Bóg dla Ciebie. Jak bogata słońca szata, z gwiazd korona upleciona na głowie. Miesiąc swe ogniste rogi skłonił pod te nogi,
wszystkie asystują, bo królowe w niebie czują nad sobą. Przez poważną Twą przyczynę niech nam Bóg odpuści winę. Uproś pokój, Panno Święta, boś bez mazy jest poczęta Maryja.